สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับ Audio Night ช่วงโหนกระเสียงนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับคนคุ้นๆหน้าครับก็จะเห็นว่าถัดผมไปเนี่ยเป็น CEO จาก IsoTek นะครับซึ่งเคยมาเป็นแขกในรายการเราครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่สมเกียรตินะครับอดีตบรรณาธิการที่สถานสเตอริโอนะครับ Welcome to our show and hope you enjoy staying in Thailand at this moment. And today we are talking about, especially about the power cable and another product of the IsoTek. Yeah. Can you update about the IsoTek product first? An update on the IsoTek product? Yeah. Is there something new about IsoTek that's launching on the market now? No, the latest product that we brought to market was the Synchro Uni 10 and the Synchro Uni 16, which were awarded Hi-Fi Plus UK Magazine's accessory of the year. The Synchro? It rebalances the main sinus wave on the 0 volts line. And most people refer to a problem on the power line as DC on the mains, which is a bit of a wrong term. But that leads to saturation within transformers, within the product, within your audio equipment. That's mechanical vibration, which is terrible, and bad power. And the Synchro Uni corrects that issue and opens up the sound, makes it a lot nicer. So พี่สมเกียรติจะช่วยกรุณาแปลนิดหนึ่งนะครับเขาพูดถึงซิงโครเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความเข้าใจผิด You said you have some misunderstanding about the DC main. No. What the term DC on the mains? Yes. That's what audiophiles refer to the problem as. But technically, you can't have direct current DC on an AC supply, alternating current. Yeah, no. But the term that's been, say, coined within the audiophile community is DC on the mains. But that's not really technically correct. We use it because people kind of have misused it, if you like. They reference the problem and describe it as that, even though it's wrong. the synchro you try to synchronize the DC from the AC, right, from the main. Now what happens basically is if you have something like solar panels or you have like a dimmer switch or these new LED lights to save electricity, they electrically start, hairdryer as well, they electrically have a diode running in series configuration within the circuit. And when that happens, power is pulled from one half of the main sinus wave, and this creates a slight offset on the 0 volts line. So on the mains, you basically have this being time, and this being amplitude, and the main sinus wave rises and falls, and it should be symmetrical to the 0 volts line. But what happens is it gets pushed off the center line. This in turn creates saturation within the transformers, within products, leading to mechanical vibration. I mean, we use isolation systems in audio because we know vibration is bad. So you have a component which is vibrating. So you not only have bad power, but you have resonance issues and vibrations, which is terrible. So the Synchro Uni rebalances the main sinus wave and thus eliminates the problem. Okay, very interesting. ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวดร.ไอ้คำว่า DC ที่บอกว่าคนเขาตีความผิดเนี่ยผมอยากให้ดร.นี่ช่วยขยายความนิดหนึ่งว่าที่คนเขาตีความผิดแล้วเขาเอาไปใช้กับไอ้ product รุ่นใหม่เขาเนี่ยโอ้โหจริง DC มันไม่ควรจะออกมาจากเมนนั่นแหละครับเพราะว่ามันวงจรของมันเนี่ยมันจะมีไดโอดอยู่ในวงจรแล้วทีนี้พอมันมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไปรบกวนไอ้ไซน์เวฟของคลื่นกระแสไฟฟ้าแล้วพอมันไปรบกวนเสร็จปุ๊บมันก็ช็อตคัทเลยเอาง่ายๆเลยคือมันทำให้หม้อแปลงเกิดการอิ่มตัวเสร็จมันทำไงอ่ะมันก็จะสั่นพอมันสั่นไป vibration อันนี้มันจะรบกวนแล้ว
มันรบกวนทั้งในด้านของคลื่นไฟฟ้ากับรบกวนในด้านของ resonance ซึ่งมันสั่นออกมาซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่เราไม่พึงประสงค์ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวซิงโครของเขามันจะมาช่วยจัดระเบียบตั้งแต่ต้นทางแล้วว่ากำจัดไอ้พวกนีซีเนี่ยพูดง่ายๆมันคล้ายๆแบบผมเข้าใจว่าคล้ายๆ DC blocker ชนิดหนึ่งนั่นแหละนะแต่มันทำให้เกิดการสมดุลระหว่าง AC กับ DC เพราะฉะนั้น DC มันจะไม่มารบกวน AC มันก็ทำให้เครื่องเสียงเนี่ยส่งเสียงได้สมูทขึ้นแล้วก็แบบขจัดไอ้เรื่องของ distortion ซึ่งมันมาจากอันนี้ That's quite clear for this issue and I'm going to ask you about how can you use this configuration to the new product you mentioned. How would you use that product in an audio system? Okay, well, my advice, I mean, if you have that problem, you could buy this device specifically for the component, but my advice would be to use it in front of an IsoTek power product or a distribution strip because then you get value for money. Right. And if you use it in this kind of series configuration, then you will benefit all of the output sockets with a completely rebalanced supply. So it's a way that you can get value for money with this product by utilizing it with either an IsoTek product or power distribution product. Okay. Good question. ก็พี่สมเกียรติถามบอกว่าเอาไปใช้ยังไงนะครับเขาบอกว่าเอาไปต่อไว้ที่หน้าเครื่องเลยคือจากเมนเข้ามาที่ตัวซิงโครนี้ก่อนที่จะไปที่แบบตัวอุปกรณ์อื่นของ IsoTek หรือปลั๊กรางนะครับมันก็จะได้รับประโยชน์โทษผลเนี่ยแบบทั้งหมดทั้งซิสเต็ม As I told you before the session, he is a real expert in cable in Thailand. Fantastic. Yeah. And more important, he is my lifetime friend and colleague. So you can ask him everything. Yeah. Or you can introduce or you can present to him anything. We can do the interpretation. You know, for the audiophile, Thai audiophiles too. Okay. Now let's come to the IsoTek. cable. Yeah, in front of Why? us. Yeah. So the question is, why do you want to buy a power cable, right? So you buy a new piece of electronics, and you get a cable free, Right. like this. Like this. สายแถม Yeah. So what's wrong with this? Why should you even invest more in a power cable? That's the first question. Whether it's an IsoTek cable or any other cable, because I'm sure all of you out there looking at this recording will say, yeah, but if I look out the window, right? If I look out the window, I see kilometers of cable on these pylons, right? Yeah, loads. And say, well, okay. So why is this length here, this meter and a half, going to make any difference when I've got all of these kilometers that way? Well, you're looking in the wrong place, basically, because the voltage on the cable going across these pylons is so incredibly high. We're talking about 400,000 volts. And that means extremely low resistance. That's not where the problem is. The problem comes in when the power steps down to 230 volts, as you probably know. Yeah, 230. Yeah. And the cable inside the wall of your home is probably 20 amp rated, 16 amps. Let's call it 16 amps. It's normally solid core. Right. And so there's a thing called VA, which stands for volt amps. And volt amps is equivalent to wattage. That's how many watts you can get. And you'd be familiar with that term. So a VA rating of a 16 amp internal wiring cable would be the voltage times the amperage. 230 times 16 equals 3,680 VA. So that cable in your wall could deliver continuously 3,680 watts of power, right? So you've got something good in the wall. So you go use this free cable that you got with that piece of equipment. Now let's be honest, this wasn't designed for audio use. It's thrown in the box because it's cheap, right?
I'm being honest here, right? It's designed down to a price point, not up to a quality. Right. We're talking about a 0.75 square millimeter conductor. Oh, wow. Pitch copper, cheap pitch copper, which is terrible. A cheap PVC dielectric, regular termination, not anything particularly special. And this acts like a roadblock. It's just barely 10 amps. So you've got all of this current and amperage in your wall, and you basically put a roadblock in the way. And that doesn't make any sense. And so if you've got one of these cables in your system, I strongly recommend you do an A/B listening with either one of our cables or whatever, and improve it. Take it away, start with a power amp or your source, and you'll get a far better performance from your equipment. โอเคผมสรุปได้2-3 ประโยคนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยสายที่แถมมาให้ใช้ได้แต่ว่าไม่ควรใช้ถูกต้องไหมดร.ถูกนะก็บอกว่าสายไฟฟ้าที่ส่งมาจากโรงไฟฟ้าเนี่ยวัดได้ประมาณ 40,000 is 43,000 1 amp from the panel. Typically, it's like 400,000 volts would be ประมาณ400,000 โวลต์เขาบอกว่า400,000 โวลต์เนี่ยนะมันไม่แทบจะไม่มีความต้านทานเลย แต่ว่ามันดาวลงมาถึงบ้านเราเนี่ยเป็น120 230ประมาณเนี่ยเสร็จแล้วนี่มันลอสไปเยอะคราวนี้สายที่แถมมันใช้ได้แต่ว่าไม่ควรใช้เดี๋ยวเขากำลังจะอธิบายต่อไปว่าทำไมเราต้องใช้สายที่สายของเขาสายIsoTekสายที่มีคุณภาพเพราะอะไรโอ้ยคือคำตอบของมิสเตอร์คริสเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคนส่วนใหญ่เนี่ยสงสัยแล้วก็ถามกันมาแบบ7 ชั่วโคตรนะว่าทำไมแบบถึงต้องมาซื้อสายแพงๆอย่างนี้อีกในเมื่อสายแถมก็มีแล้วเสียไปไฟมันก็วิ่งเข้ามาได้ก็เมื่อกี้พี่สมเกียรติพูดไปแล้วว่าสายที่มาจากเมนข้างนอกเนี่ยนะครับสายส่งอ่ะมัน400,000 โวลต์วิ่งมาเนี่ยนะครับมาผ่านหม้อแปลงแล้วเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยมันก็ลดรูปลงมาเหลือประมาณ230 โวลต์กับบ้านเราเท่าไหร่15 แอมป์นะครับก็มันดีมาหมดอ่ะจนถึงในปลั๊กเนี่ยวอลปลั๊กเนี่ยมันก็ดีแต่พอเราไอ้นี่ไปเสียบเข้ามาเนี่ยเนื่องจากไอ้นี่มันทำตัวเหมือนแบบเป็นถนนที่แบบมันขรุขระนะครับทองแดงกับคุณภาพต่ำนะครับไอ้หัวปลั๊กนี่ก็มาจากดีบุกซึ่งแบบไม่ได้ดีเท่าไหร่หัวท้ายเอ็กซ์ตรูดคือแบบหลอมขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวกันไอ้ PVC นี่ก็เกรดแบบห่วยๆพอใช้เป็นนานๆกินไฟเยอะๆมันร้อนแล้วมันก็อาจจะ destroy มันอาจจะแบบมันไหม้ได้อันนี้ไอ้พวกสายแถมพวกนี้นะครับก็คือในด้านของฟิสิกส์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีเรื่องของตัวนำความต้านทานแล้วก็ฉนวนซึ่งมันคุณภาพต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปบล็อกคุณภาพของกระแสไฟฟ้าที่มันส่งมาแรงๆดีๆอยู่แล้วเนี่ยนั่นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องควักกระเป๋าตังค์จ่ายเป็นค่าสายไฟ Power Cord ซึ่งมันดีกว่าเหนือกว่าแล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยเขาถูกปรุงมาอย่างดีแล้ว I try to translate you make a very good point because you're just clear up the issue that people always ask why you have pay more for ยังมีประเด็นเรื่องของที่ว่าแล้วจะรู้เรื่องกันว่าดีเขาบอกวิธีดีที่สุดคือว่าถ้าทุกคนพูดว่าตัวเองดีทุกคนต้องพูดว่าตัวเองดีเสมอทีนี้พวกเราเนี่ยที่คนใช้หรือว่าคนทดลองเนี่ยก็ต้องใช้วิธี A/B test เท่านั้นถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงก็ไม่ต้องยุ่ง Okay. Yeah, I mean, IsoTek is an electrical engineering company, right? We're driven by passion. We are technically enabled. We're a quarter of a century specialists in clean power technology, specifically for audio and audiovisual. So if you look at IsoTek as a brand, you have innovation, you have expertise, you have passion to give you the best possible solution. So we have to understand the problem. And I think I have a moral responsibility to all of you people looking in here to try and help you understand a little bit more. This is not about voodoo. It's about common sense. It's about how to get the best out of the audio equipment that you already own.
And this, my friends, throw it away belongs there, yeah. not in an audio system. Yeah, use it for boiling water in your kettle. Yeah. คือของแถมคือของแถมใช่ไหมฉะนั้นเขาไม่ให้เขาสนใจใช่ไหมครับเขาบอกว่าบริษัทเขาเนี่ย IsoTek เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำแล้วก็มีวิศวกรเกี่ยวกับเรื่องสายแล้วก็เรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวเลยฉะนั้นเขาจะไม่ยุ่งเรื่องทุกอย่างเขาจะเชี่ยวชาญสิ่งเดียวคือพวกสายแล้วก็เครื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งนั้นไม่ต้องทำจับฉ่าย So now I try to hit you with this question. Why you have the so many different series or type of cable? Okay, so different customers have different budgets and have invested a different amount of money in their audio Okay, system. first issue is the budgeting. Okay. Yeah, because we want to give everyone an opportunity to improve the audio system that they have. I mean, I would recommend you just buy this cable because it's spectacular. Yeah, I love it. I just love it. Yes. Yeah. But the problem is, it's not cheap because it's very complicated to make. So we wanted to try and make a cable that was extremely good quality, that would be open to many people to invest in and improve their audio system. And I'm actually going to start with this cable. This is our cheapest cable, but I want to start with this one first. This is Initium. But I want to start with the Premier because this was the cable that we started with to try and bring a very high quality cable to the market at a very fair and reasonable price. So, in my calculations, I came to the conclusion that there was a disproportionate amount of money spent in the labor. Imagine that if you're a manufacturer, you have an overhead to fulfill, right? And if you've got a worker building and hand terminating a relatively cheap, not cheap, uncomplicated cable, then suddenly this cable goes up in retail price. So how could I remove that worker so you didn't have to pay for the time that he was going to take? So that's why we tooled up these high quality connectors. And that allowed me to produce a 6/9 oxygen-free copper cable, 2 square millimeters in diameter, silver-plated. Whoa. We were then able to use a FEP aerospace-grade dielectric. We wanted to maintain the dielectric constant, so we then packed the cable full of cotton. And that cotton, yes, wow. Because that maintained the dielectric constants of the FEP and also protected against microphoning. That's the vibrations, and you'll get those because in order to hear music, the speakers have to move air, and that air resonates with all of the things in your listening room, and including what the cables. Kind of material that you use for the conductor? The connectors. The conductor. Inside the cable, it's 6/9 oxygen-free copper, silver-plated with an FEP dielectric. So very high quality. And then we terminate with our own cables, very low zinc to copper percentage. And I'll talk about that in just a minute. And then we 24-karat gold plate the connector ends to protect against tarnish. So you get a very high quality cable for a very fair price. And it's 16 amp rated. So we maintain from the wall to your component. And this cable is also used in IsoTek products. The Discovery range of products, our entry-level range of products, use the same quality of cable within their design. So it's very compatible. So ดร.ชุมพลถามมาว่าเนื่องจากของคุณเนี่ยดีแต่ว่าทำไมต้องมีหลายแบรนด์เยอะเขาบอกในฐานะคนขายเนี่ยแน่นอนเขาต้องเชียร์หรือว่าอยากได้สิ่งที่ตัวใหญ่สุดแต่เขาบอกว่าในฐานะคนเล่นเนี่ยเขาเป็นทั้งนักเล่นแล้วก็คนขายด้วยเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีการ enjoy นะเริ่มต้นจากตัวแรกคือตัว Initium ก่อนแต่ Initium เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแรกที่เริ่มต้นเนี่ยดีแต่เขาใจจริงเนี่ย Premium เขาอยากจะให้สตาร์ทที่พรีเมียมเหตุผลก็เพราะว่า
ไอ้คอสกับไพเรโชต่างๆเนี่ยมันสมดุลทุกอย่างได้ดีแล้วก็ในเขาเรียก affordable price มันน่าสนใจนะครับเพราะว่าผมถามเพราะว่าองค์ประกอบหลักๆของไอ้รุ่นนี้มันคืออะไรบ้างนะครับตั้งแต่ตัวนำก็คือเป็นทองแดงน่าจะประมาณเมื่อกี้บอก6N 7N 6N นะครับก็คือทองแดงบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีการเคลือบด้วยเงินหรือซิลเวอร์นะครับแล้วก็มีเอาคัตตันหรือคัตตันฝ้ายเอาฝ้ายมาทำเป็นฉนวนทีหนึ่งนะครับเพื่อลดเรโซแนนซ์แล้วก็รักษาไอ้ระดับ FEP ของสายแล้วตัวฉนวนที่ใช้เนี่ยก็เป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินในองค์การอวกาศเลยเหรอ space aerospace the insulator Yes. What do you call it? It's the P. It's FEP. FEP. แล้วก็ตัวไอ้เบลดหรือว่าไอ้ตัว INC inlet ข้างในก็จะเป็นโลหะที่เคลือบด้วยทอง 24K อีกทีครับแล้วก็เสริมนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลืมไอ้ตัวทองแดงเนี่ยเป็นทองแดงผลึกเดียวซึ่งเราคุ้นเคยกันดีคือ PCOCC โอเค everything is in the box here okay cotton filter paper wrap okay that's why it sounds natural Yeah, I mean that's the whole point. We want to not. People use the word in audio difference, and it's used too often and wrong. IsoTek has a responsibility to improve your audio system through its products, not to change your audio system sound. That's critical. And a lot of people say, yeah, can you hear the difference? We never say that. We always use, can you hear the improvement? Because that's what that's our responsibility. We have to open up, give your system more detail, better frequency range, not shift it one way or the other. And a good example of that is if you were to put your equipment on, say, an equipment rack with glass shelves and empty steel tubes, it would sound very bright. Another example would be if you connected the power line through an isolating transformer, you'd lose that leading edge dynamic and it would sound a little dull. So yes, you can hear a difference, but difference doesn't mean good, or difference doesn't mean improvement. And that's what IsoTek has to do. We have to maintain the sonic signature of the equipment that you've invested in, but allow you to experience more of what the manufacturer intended by cleaning the power line, giving you good current, giving you good amperage, using the finest grade materials that we can in the best configuration to improve your audio experience, to bring you closer to the music that you love to listen to. หน้าที่ของ IsoTek จริงๆก็คือการที่ให้เครื่องเสียงที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยได้ใช้แววเต็มประสิทธิภาพไม่ใช่ เพิ่มหรือลดคนมักจะตั้งคำถามผิดที่ว่าใส่นี่เข้าไปแล้วเสียงมันต่างไหมมัน different ไหมมันต่างไหมแต่บอกไม่ใช่ IsoTek เนี่ยมันเป็น improve แล้วทำให้เสียงเนี่ยมันยกระดับขึ้นเสียงจะดีขึ้นคือมันไม่ได้ไปเปลี่ยนเสียงอุปกรณ์เสริมที่ดีมันต้องไม่ไปเปลี่ยนเสียงแต่มันต้องไปยกระดับคุณภาพเสียงให้มันดีขึ้นเขาพูดเสมอว่านักวิทยาทดสอบบอกว่าได้ยินเสียงแตกต่างไหม difference เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคำนี้เพราะว่าคำว่า difference เนี่ยมันแปลว่าต่างแย่ลงหรือดีขึ้นก็ได้ฉะนั้นเขาจะพูดเสมอว่าของเขาเนี่ยทำให้เสียง improve ขึ้นในเต็มประสิทธิภาพของเครื่องที่จะให้ได้ฉะนั้นเราจะไม่สูญเสียโอกาสพูดถึงโอกาสอย่างเดียว I said you don't want people to lose the opportunity to use the efficiency the most efficiency of the product not to hear the difference but to hear the improvement yeah we have to improve we have to improve your components that you already own by giving them the best environment to function in that's ideally what we should do and that's what we try to do we don't try to do we do it we talk a lot about the sonic could you talk about on the other side the visual
cable we improve actually, the quality of the visual. Yes, that's also something that happens as well. As soon as you, I mean, we've talked about this before when I was last here, actually. We talked about the common mode noise and the differential mode noise on the power line. These are corruptions that come in through, cellular networks being common mode noise, stroke radio frequency interference, as it was historically referred to, and differential mode noise being created by switching power supplies, becoming more prevalent because we have to save electricity, which makes total sense, but these switching power supplies create lots of distortion. So your television or your projector or your screen is going to be equally damaged by this contamination. So again, you can have improvements by using an IsoTek product on your visual equipment as well. So it's beneficial to do. Okay. Generally, just to put that into context, you'll get a blacker black, but you'll notice a subtlety within a black. Because black isn't just black. It's like a bluey black, a reddy black. Yet you use subtleties depending on shade of picture. Yes. And also skin tones are more naturalistic, and whites as well. So these are the kind of areas that you notice it most. นอกจากเสียงแล้วดร.ถามว่าแล้วจะมีผลต่อระบบภาพไหมเขาบอกมีแน่นอนอย่างเช่นดำคือดำขาวคือขาวใช่ไหมฮะคือคอนทราสต์ต่างๆนี่เป็นธรรมชาติกว่า Black เนี่ยมันยังมีหลายเฉดออกไปอีกนะครับซึ่งถ้ามันถูกรบกวนหรือ contaminate ด้วยcommon mode noise ในเรื่องของ switching ต่างๆเนี่ยมันอาจจะเห็นแบบ black แบบโทนเดียวไปเลยแต่ถ้าเกิดตามธรรมชาติเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีดำเข้มดำอ่อนเทาเข้มจนกระทั่งแบบซีดจางไปเหมือนผิวหนังของคนเนี่ยนะครับเวลาที่แบบว่าถ้ากล้องมันเป็น Full HD เราจะเห็นว่าผิวหนังของคนเนี่ยมันรูขุมขนเป็นยังไงเชดดิ้งของสีเป็นยังไงมันหรือไม่มันหรือว่ามันด้านเมคอัพหรือเปล่าประมาณนี้ครับก็คือว่าอุปกรณ์ของ IsoTek เนี่ยมันจะมาช่วยจัดการกับปัญหาที่มันเป็นการปนเปื้อนมาในระบบกระแสไฟแล้วก็ทำให้ภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันมีความชัดเจนและมีความเป็นธรรมชาติสูงขึ้นด้วย Doctor said the product can bring the naturalness to the system. Yes, that's exactly what we have to do. Is there audio or video? You agree with this? Yeah, absolutely. It's both are important and both can benefit, and it makes total sense. I mean, the crazy thing is, people invest in an audio system. And they're probably listening to 80% of their investment. I mean, it's like buying a really nice sports car, putting dirty petrol in the fuel tank, and driving it across gravel, and wondering why it doesn't perform very well. There's nothing wrong with the car, but you've just got to put high-octane, clean petrol in it, and drive it on a nice, smooth road, and suddenly it comes to life. And it's the same with your audio system. You've got to use it in an environment that suits it. I'm sure we've all experienced that between, say, 6 in the evening and 8:30 in the evening, your audio system never sounds as good, right? Why is that? Well, it's because everyone comes home from work, we start cooking, meals are prepared, TV goes on, PlayStations are being used. We have an influx of use of the power grid. And that all slowly fades away towards 10, 11 in the evening. And I'm sure you've experienced this when you've been listening late at night. It's like, wow, my system sounds really great. And it's not because the sun has disappeared. No. It's because people have stopped using the electricity. And we've got not that influx of differential mode noise. Less distortion, less contamination. Exactly. So IsoTek's job basically is to remove all of that noise all of the time, so your system sounds great all of the time. Okay. หน้าที่ของ IsoTek จริงๆก็คือการที่ให้เครื่องหรือว่าอุปกรณ์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆเป็นแค่นี้จริงๆนะครับดร.แต่ทีนี้ผมรายละเอียดต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่เราพูดกันประจำเรื่องนี้
นะดร.ฟังเพลง พูดถึง ต ป อน ระสบการณ์ กลางคืน ที่ ดึ เจอก ๆเสียงมันจะดีกว่าฟังตอนหัวค่ำเพราะว่าคนกลับมาบ้านก็ใช้ไฟฟ้ากันเป็นการใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารทำงานเปิดคอมพิวเตอร์ดูทีวีซักผ้ารีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยการรบกวนเยอะมาก แต่ว่าพอดึกๆเนี่ยคนจะลดการใช้ไฟฟ้าน้อยลงเรารู้สึกว่าฟังเพลงได้ไพเราะขึ้นหน้าที่ของ IsoTek คือจำลองสถานการณ์เหมือนเราฟังเพลงตอนดึกๆนั่นแหละแต่ว่าฟังตอนไหนก็ให้เสียงดีแบบนั้นตลอดนะครับ Now because we are run out of time what is this ascension so special Why is it so? Yes. Okay. This is extremely complicated to manufacture. This cable. Could you briefly tell us? I will break it down for you. Yes. So, I wanted to make a power cable that was really spectacular, and with the knowledge that we have, I used a 4 square millimeter cross-sectional conductor, minimal strands, so it's very so it clamps almost like a solid core cable. That conductor is Ono continuous cast copper from Japan. It's the highest purity of copper that you can get. Crystal boundaries of 700 feet, it's about 250 to 300 meters, so almost single crystal. Silver plated. And then we wind a helix of FEP Teflon around it, extrude over the top, so we create a dielectric which is virtually air. That's important. And then that conductor, every single conductor is shielded. So it's completely shielded on every single conductor. We deep cryogenically treat those conductors. Wet or dry? Drying, yeah. Okay. Cryogenic in a dry environment. And then, yes, and then we construct the cable, we shield it again, and then we use these silver conductors. So we have maximum conductivity throughout the whole of the design. Wow. So it's a very special cable, and it's very strange because I've been asked to do demonstrations just with the cable, and when you just change the cable out and put the ascension in, it's just wow. How I even asked myself, how is that possible? I mean, technically it should be, but still it's a wonder, and yeah, it's really an incredible cable. เนี่ยดร.ถามบอกว่าถ้าไอ้สายที่รุ่นที่แพงที่สุดเนี่ยมันมีอะไรพิเศษอันนี้เขาก็พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดจริงๆผมอยากให้ดร.พูดเพราะสิ่งนี้ดร.เป็นสายการดร.อยู่แล้วว่ามันคืออะไร คือผมอธิบายได้ไม่ดีเท่าดร.คือตัวนำเริ่มจากตัวนำก่อนเป็นทองแดงผลึกเดี่ยวซึ่งแบบว่ามีความยาวมากนะครับคือการตัวนำไฟฟ้าที่ดีมากๆมันผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ฉนวนก็จะเป็นเทฟลอนโครงสร้างจะเป็นเฮลิกซ์แล้วก็การมัดรวมของเขาเนี่ยหน้าตักลืมพูดไป4 สแควร์มิลถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็การถักไขว้เนี่ยเนื่องจากว่าสายเนี่ยมันใหญ่เกือบจะเป็นเขาบอกว่าจะเป็นโซลิดคอร์ละมันก็ถักไขว้แบบหลวมๆอะแต่ว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันจะถูกชิลด้วยเทฟลอนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นแกนอากาศเลยก็ได้เส้นเนี่ยนะครับแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างนึงคือว่าทำคราโอเจนิกดีฟคราโอเจนิกแบบแห้งทำไมผมถึงถามว่าแบบแห้งหรือแบบเปียกเพราะแบบแห้งแพงกว่าดีกว่าและให้เสียงที่ดีกว่าแบบเปียกอันนี้ฟันธงได้เลยคือก็ลองของนะครับปรากฏว่าเขาบอกเขารู้จริงผมถึงบอกว่าดร.รู้จริงแล้วก็ไอตัวเบลดหรือว่าตัวไออินซีนเลตที่เป็นแมทเทอเรียลเป็นโลหะข้างในเนี่ยจะเป็นซิลเวอร์จะเป็นเงินหมดเลยคือเขาจะไม่ใช้แบบไอ้ที่เป็นโรเดียมเขาบอกว่าผมคุยกับเขาหลังเขาบอกโรเดียมเนี่ยเขาไม่ชอบเพราะว่าโรเดียมเนี่ยถ้าเกรดมันไม่ถึงจริงๆหรือแบบต้องใช้โรเดียมที่แม่งดีมากๆพอเนี่ยใช้เงินไปเลยดีกว่าเสียงมันจะแบบสบายหูมากกว่ามันก็เลยใช้เงินมาทำนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกคำนวณถูกแมทเทอเรียลที่ใช้โครงสร้างของสายขนาดหน้าตัดของสายแม้กระทั่งการชิลชั้นต่างๆเนี่ยมันถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีหมดเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยแค่ไปวางในห้องเสียงแม่งก็ดีขึ้นแบบโดยที่ไม่น่าเชื่อแล้วอะครับ You said you have some
just not what you said. It's Oh, controversial. about- Yesterday you have the workshop, Yeah, right? yeah, no, I had a workshop in You a mentioned a very good point as well. Yeah, I suppose I'm going to say something a little bit controversial. And this goes back to a gentleman from Glasgow in Scotland who created Lin Audio, Ivor Tiefenbrun. Lin? Yeah, Lin. He's 80, so he's getting on a bit, but he's still alive. Lin is a great product. Yeah. Turntable. Yeah, now in the 1970s, when all of the magazines were focused in on reviewing loudspeakers, he said, look, it's not that the loudspeaker isn't important, but it's in the end of the chain. We need to focus on the source. And he was promoting the LP12 turntable. And good reason. I mean, a good recording, a good source, good sound. But I want to take Ivor's concept one stage further or one stage backwards, depending on your point of view. I think the first input of an audio system Power. is power, not the music. Why? Because no electrical appliance within your audio system, whether it's the source or the amp or the preamp, will work without power. And the quality of the power that you feed your electronics will have a huge impact on their ability to perform. So if you want to get to the very source of an audio system, the very first input, it's the power line. And it is a full system upgrade because IsoTek can improve and protect everything you already own. It's really important. Improve and protect Correct. at the same time. And that's becoming increasingly valuable as we fill our lives up with more and more electrical devices, electric cars, solar panels, all of this stuff. I mean, these LED lights with switching power supplies. We have garbage on the mains all of the time. And it just robs you of musical enjoyment. It's a great shame. So that's my controversial statement for you all. Well, I agree with you. ผู้คนส่วนมากจะให้ความสำคัญกับเครื่องมากกว่า power source ที่เขาเห็นต่างตลอดว่าควรให้ความสำคัญกับ Power always มากกว่า comes first. And that's why we're called IsoTek actually. Isolation technology. We isolate your audio system from all of the noise and the corruption. ถ้าจะไม่ต้องแปลเรื่องนี้ เขาก็บอกว่า IsoTek มันช่วยทำแยกไอ้สิ่งที่แบบปะปนมาที่มันคอร์รัปทำให้เสียงไม่ดีอะครับแล้วก็อันนี้ความรู้ใหม่ของผมวันนี้เหมือนกันนะจริงๆมันยืนยันความเชื่อของผมที่บอกว่าไฟที่มันเป็น LED นะไอ้ switching มันทำงานด้วยกระแสไฟแบบ switching mode ใช่ปะมันก็ส่งสัญญาณรบกวนกลับเข้ามาในระบบกระแสไฟบ้านเรามันก็ไปรบกวนในการทำงานของเครื่องเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านใครมันประหยัดจริงนะ LED I think about LED that you mentioned before is saving money but in the other hand they corrupt and contaminate with the main power. It's sad but true, unfortunately. Yes. It's the way of the world these days. I mean, we live where we live. We can't change. Does it make any substantial difference? What? Sorry. In substantial ยังไงนะที่แตกต่างใช่ไหมที่บอกว่า LED อ่ะ I think the issue is the IsoTek equipment can manage the distortion that come from the LED. Yes, and many other distortions that come from many other things as well. And let's not forget, as I said before, we've been doing this for 25 years. The very first product that we produced was Hi-Fi News Accessory of the Year. It was the winner. And since that point, I mentioned the Synchro Uni was winning awards in Hi-Fi Plus magazine last year. So we are specialists at what we do. Okay. And to give an analogy, I mean, if you had toothache, I hope you don't have, but if you had toothache, tooth pain, you wouldn't go to see a heart surgeon, would you? Exactly. No, you wouldn't. That would be kind of like, they wouldn't be able to help you. But there's a lot of manufacturers that see an opportunity and jump on a category, but they don't necessarily know a lot about it. Okay. We are a specialist at what we do, so that's, I would say we're a go-to power company because we've been doing it. It's all we do. We focus on it.
and we do it extremely well. And that's what you want. You want reliability. We live in a world of, uncertainty sometimes. And it's nice to have certainty with a product lineup and a solution to a problem that's existing. That's nice conclusion. ก็เขาบอกว่าในโลกของเครื่องเสียงเนี่ยนะครับมันก็มีบริษัทหลายๆแบรนด์ที่แบบกระโดดเข้ามาทำเรื่องของกระแสไฟฟ้าทั้งที่ไม่ใช่ expertise มาก่อนนะครับแต่ว่าของ IsoTek เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่โฟกัสในเรื่องของกระแสไฟฟ้าทำยังไงให้มันสะอาดทำยังไงให้มันดีทำสายไฟฟ้าเข้ามารองรับประสิทธิภาพเต็มที่ของเครื่องเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เต็มร้อยนะครับในเรื่องของกระแสไฟฟ้ากับ IsoTek นะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดจบรายการอย่างสมบูรณ์นะครับต้องขอบคุณมิสเตอร์คริสขอบคุณมิสเตอร์คุณสมเกียรติด้วยนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าหวังว่า have you enjoy staying in Thailand Very much. I like Thailand very much. Okay, and I like the people very much. Very kind, very nice people. You just say to the audience that we had a very great adventure. Adventure? Yeah. Adventure? Adventure, yeah. Okay. ผมบอกว่ามีผจญภัย I would like to know. Okay. Okay. Thank you ever so much, all who watched. Pleasure to be invited to Audio Nice once again. Thank you. Okay. Thank you. ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ